Ide nih. Kan Cak Doli lagi di kebun. Tempo kerjain lah pakai topeng, pakai tebak-tebakan. Nah, oke, siapin dulu semuanya, pakai dulu bajunya. Rasain Cak Doli. Tempo kerjain. Mana si pocongnya? Udah kita jadi kayak badut. Capek juga ya nyari duit ya. Lagi dah, yang penting mah halal nyari duit. Ampun Pak, ampun Pak, ampun, ampun, ampun. Jangan Pak, ampun Pak, ampun. Ampun. Jangan bunuh saya. Emang enak kalau kerjain. Jangan bunuh saya. Ah, suwe lu. Kata gua siapa, gua semenggal lu. Lu mah ngagetin gua aja. Gua capek-capek begini. Aduh. Nah itu kayak gini biar nggak kena corona. Kok kena corona, pakai masker aja Pip ah. Gua kaget. Atau gua manusia planet dari mana? Aduh. Keren ya? Keren gak? Hah? Keren kentut. Gua sampai kaget. Duh, panas banget ini. Iya. Ini lo nih. Pip, pip, pip. Buka tuh, buka. Gerah banget lu hati gua. Kayak apaan tahu begitu lo. Ngeda-ngeda aja lu mah, jorah. Udah lah. Taruh. Buka. Buka, mana dah, gerah banget lo. Udah, semuanya copotin. Durung sempat kata gua. Basah baju Labib. Ayo taruh tuh. Kotor. Ya tuh, sangkut di pacul tuh. Udah tuh. Dah. Dah. Beb. Kita mau panen serai di sebelah nih. Lu terusin nih. Ya. Lu belajar macul. Ada-ada aja Cak Doli. Keponakan kagak bisa macul, disuruh macul. Ribet dong, dah. Cak Doli aja lah. Alhamdulillah hari ini kita panen serai. Nah, buat dijual. Aduh. Alhamdulillah. Aduh. Apa aja gue jualin yang penting halal. Mau dagang serai kayak dagang apa kayak yang penting kita panen, kita jualin. Aduh. Cukup dah segini juga. Kita bawa ke pasar, kita jualin. Cak Doli lama amat ini. Wip, mana bolehan lo? Ya ilah ilah ibang anak muda sih macul begitu aja lah, nyontang sama macul. Loh, begini Bib, nyari duit capek, makanya. Bantuin. Dulu siangin, Rek. Tuh. Siangin. Ini maksudnya di apa namanya, di kepein. Tuh. Yang diambil apanya? Ini yang anu yang bagusnya. Udah pada tua, dikepein. Udah pada tua. Lu tuh aja ke muka gua lu. Kagak ngerti. Hah? Kagak ngerti. Ah, lu hidupnya pulsa doang. Jajan tuh sama lu hidup tuh. Ngerti tuh. Cak. Ya. Ini ngomong-ngomong. Panennya serai doang. Ada lagi, Bim, ntar gua manen anu no, sesim. Lu ikut? Mau dong. Ayo udah. Panen taruh dulu. Udah panen sesim. Kemana? Oh, no. Enggak tahu. Kain lah kita. Tuh, Bib. Tinggal cabut doang. Ah, lu main air mulu lu. Ini cabutin nih. Sesimnya. Tuh, kayak rumput-rumputnya pada balak tuh. Kapan? Iya begini. Ya ilah anak muda sini. Tuh begitu caranya. Dia cekal, tarik. Ya ilah. Ya ilah lagunya banyak banget. Beb, ayo Beb. Nih, kita dagangin Beb. Ya ilah main tanam mulu lu. Beb, ayo Beb. Itu baju lo kenain dah. Pulang. Wah, kita dagangin ini. Dibawa. Hah? Bawa. Bawa kecil bisa nggak lo? Mas, kepala. Ayo, Cesimbo, ayo, 1000, ayo bu, ayo Cesimbo, Cesimbo. Cesimnya berapa? Cesim, ya murah deh, ini 3.000. Ini kalau semuanya goceng dah, borong. Ya udah, aduh, makasih deh, ayo, mang laris, tinggal 1000. Ayo bu, siapa lagi? Ayo bu, 1000, ayo, ayo, siapa lagi? Ayo bu, 1000, 1000, 1000, 1000. Ayo, 1000, 1000. Apaan? Ayo, 1000. Lagi banting canggung di jualan. Lu lagi orang ngangkut dagang lu. Lu sono, main bola mulu. Ayo 1000, 1000, 1000, 1000. Duh, gua mules. Bib. Cang mules mau buang air ya. Lu jagain nih dagangan. Duh, gila. Oke. Sakit-sakitan. Iya. Tadi jualan berapa? 1000, 1000, 1000. Oh, 1000. 1000, 1000. Ayo bu, 1000, 1000, 1000, 1000. Berapa toh? Berapa ya? 1000, 1000, 1000-an. 1000 semuanya. Iya. Nih mau. Semuanya. Laris manis dah kalau lagi penjualan mah. Nih. Makasih ya, Tong. Nah, begini nih dagangan habis. Encang demen nih kalau begini. Orang ating yang jualan laku lah. Buset. Mana toran? Ilah ilallah. Lah? Ini doang. Iyalah. Lah duit ini duit esim, duit srek mana? Ya ini. Lu jual berapa semuanya? 1000. Astagfirullahaladzim. Ini semuanya 15.000 jadi 20.000. Lu jual 1000. Lah iya. Lu tadi bilang 1000, 1000. Lah, encang aja ngomongnya 1000, 1000, 1000. Buset, maksud encang bukan yang harganya 1000. Bu, 1000, bu, 1000. Ah, semoga lu. Aduh. Ah. Duh, makanya lain kali dikasih tahu dari awal. Lo, kagak semangka encangnya juga. Astagfirullahaladzim. Ternyata 1000. Bu, 1000, 1000, 1000 juga, Bu, 1000, 1000, 1000 juga. Astagfirullahaladzim, aku udah bocah ke semengga lu. Maksud gua bang, 1000, Bu, 1000, Bu, 1000. Bukan harganya 1000. Gue lampu di kapal, banyak orang turun sekoci, air mata jatuh di bantal. Ingatlah ingat si jantung hati.